mua ona toi 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚎𝚘 ai ngani fo Taeao fo ole suma valu nei ole masina lo tolu ole nei fo tausanga lua fe lo suma lima ma ole taua tai fo nei Taeao e toi fo lofa ma 𝚘𝚙𝚎𝚎𝚘 ai ni pelo tua ia le fo mai fa nunga le nei fo Taeao natu ia niso tato ai nga sa usu fo tu fai vo nei as leo tato iai mapu mai ngā renga ia lei ainga fo yo nei Taeao wa se tausinga Faaleagaga mo oe ia o fa wa wai tu na faiva le ngata tono mo to malao ai ma se fo yo tono fai ngā renga niso ila to o lo fe ngai mai yu te vau ia o lungo sami ia fa pe fo ia nai o tato
tangata o le whapena o na ngai atu ngā luna whapaitai. Ia whatalo whatu ni Taeao so tātou ai ngā pele le aingo le tala lei. Malū le soifua manuia e whatalo whatu ia Malū Samoa mai lava I iau whaalupenga fe oio le tala lei so se whata whaitaulanga se ia o lava I tupulanga tamutaine lalu o Samoa. Ia wā le manuia o nuu mai ka le sia le ngata I tono ainga ai sili le Malū le tua o tō ngā lulu. Ei whatalo whatu tapo inga maua Samoa to sina la wao sina o tala lei o lo la tautu I tapo inga la wase manuia o Samoa Malū whaiva whatalo whatu lau pokalame Malū Taeao Faaleagaga ia te oi le nei fo I aso fou mai le li e le whangaloina le whatalofa I wōma pa anga tātou misiona le Global Kingdom TV channel kia lava se tafo Nike Lopez o se tuli mano lila langi o lo e whaafonga mai ai mai moa tapua I mai ai tātou uma lava o le whanaua le tua Malū le Malū Malū fo I le ono sai Malū le whaatoitoi o tau tiute mo tau whaiva wāwhira ngalo le tua o lo tau ngālulu ai I ia le tua e mori whaptoa tuoi swatalofa ni Taeao tātou sponsors uma lava o langolango ina tātou tautua nanga le Global Kingdom TV channel whaftai tele lau tau langolango whaftai fo I le tautua tunu Malū le au na I le li e ala le tautua ino na o tātou tangata e alea fo I wa apa mailo tau au mafola e ala le sosoninga o le tala ina o le tala le lei ina ia o atu I tulu inga o langi Malū whaftai atu I tātou o mapaanga o lo langolango ina le misiona ia le atua wha maoni ai nā ia mai se awana I fiwe whai mea le lei I ia le li e te le lau tau manuenga e te le lau tau o nanga e ui e le owa aia o tau telo taimi ia e o lo o te le tau sao I le Malū le atua a wale momoli ina o le tala le lei na o tātou tangata Samoa mai se o totono o maota malawa nei la Taeao se e atu le tātou whatalofa ma tātou whamalō tātou ainga le ua pale mai lungo le tātou porkalame nei vaenga o le Taeao I ia le atua whatalofa atu ia hine loi mata pua ina whaftail mafuta mai whamanuia le atua le nei Taeao e whatalofa atu fo ia whale teo filo Malū le soifua manuia me tai sa le vau fongi whaftail mafuta mai nei Taeao manuia tūte mawhaiva le nei aso whatalofa atu tinai Terini Pam whaftail mafuta mai good morning ia sala Serenity fui mono whatalofa atu le Malū tele o Amerika nei vaenga o le Taeao ia po le nei fui vaenga o le aso a lea ua angai atu o tau le afiafi vi ia le atua whaftail mafuta mai ia whatalofa atu fo I whaitua o fusina tauloa whaftail mafuta mai le nei Taeao whamunia fo I le atua I le whengai mangaluenga le nei aso e whatalofa atu fo I le sunga I le whawhengai ngā luilua mafuta mai me pone Australia ia vi ia le atua whaftail awai mai manuia fo I le whengai ai mangaluenga le nei aso motu e nafamasanga whamanuia tele le atua whatalofa atu le sunga le whawhengai ngā ia moi malai solofa ma I ngā whaftail mafuta mai lau sunga le whawhengainga ia whamanuia fo I le atua I le whengai mawhaivo le nei aso I whatalofa atu tofine I la leo matone ia tofine I le li le tofine ia pua le mamai anga le lei anga alofa whaftail mafuta mai tofine mnato nae whengai mangaluenga ia po o tiute fo I le nei aso whamanuia atu le atua I le whengai ai mangaluenga whamaloa atu fo I le ngā lulue nai tua le awonanga vi ia le atua whatalofa atu le nei Taeao John ia manuia ngaluenga o le nei aso ia le atua ia whatalofa atu le usa au na ia Josio ia mafuta mai tai le Sky Tower o le Sky Tower le mafuta mai le sunga ia Josio ai le tato Sky Tower nai te malamalama lei o le fatu nao au kilani ia o loo whaamemelo ai nei o tātou tangata I au kilangi nei ia awane I whaumalo ai tamaiti o lau mua whaftai atu I lau sunga le whawhiangainga moi malai whamanuia le atua whaftai mo le tapu inga
Davi e le whaoseu whaftaitele le mafuta mai whamanuia le atua le whengai e fo i mga luenga whai o le nei aso. Sister Gemma Malū sa i fo manuia Malū fo i le usu nei Taeao wa whengai e mnei whanau a onga i ia le atua. Whaftai, Josio, whaftai. Whatalo watu sunga whawhengai ngai a tito lua iwa Malū sa i fo manuia le auna le atua. Mafuta mai le Taeao alofa watu pasta Savelio Brown whamanuia le atua le nei aso. Ula lia fonga waa whaftai mafuta mai Gemma sa o le lei Gemma le whatoa Taeao ia awar whavesia le aso. Ia ngō fia awa vesi mai Josio ia wale pisil skai tawa ia na ol mata le mea lau whai Benjamina Malū le soi fua manuia whaftai mafuta mai nei Taeao ia whatalo whatu po i whaltua lali lei leo Kara Foe ia male a ai o sini Australia talo whatu nei Taeao swafo i Kristo. Le usa au auna ia whawhawina tanielu papa toi o mai papa toi whawina ia alofa tele atu mo e le usa au auna atalo whatu po i nei vaenga o le uli i le malo tele o Amerika mafuta mai ai le sunga i whaiau tawita mnu ia whaamanuia tele le tu nei aso. Nawa e sila mai lungo tato polkalame i le tato tausinga Faaleagaga fo i nei Taeao o se olanga fou ma le matangofia i le agaga i ia le ali ia na sa o le Gemma mata lo skaitawa o fia mo se lancha aftai fatua Kara Foe aftai fafawina ia fatalo fato ia lona ene ala tipi aftai tele tio tato ainga ne fo Taeao ia matu la tatou anga i lo tatou tausinga Faaleagaga o nei Taeao ia nei te ia ua toe sola atu sesi ia ele ia no maave sana Malū Taeao wa fo ile whengai mga luenga o nei aso ia le li o se olanga fou male matangofia i le nganga o le atatou whaasoa fo ile le tūlanga o le manuia o le tangata ua tau a mio tonuina i le whaatotua po le manuia o le tangata ua taitaina i le nganga o le tua ai sila la ma walau sila fia i tātou wafionga le tua te whaitau e te ao e te whaleaonga mai ai aso uma o le tātou savalinga o le manuia lea o le tangata ua tau a meo tonuina i le tua o le tangata e ola i se olanga fou e ola i se olanga matangofie e taitaina i le nganga o le tua whapele i o upo le apostolo i le ekalesia i Roma o le eise whaasala Roma i e o Iake whapele o upo le apostolo o e le sava vali i la le tino ai sava vali i la le nganga i ia le ali o se olanga fou lea ma se olanga matangofie le i le nganga ia tātou te fia tala noa i le Taeao ia mtatou fetufa i ai langa ese le matangofie o lewa Iake e ese mal matangofie o tangata ua ia manatu wa ota mea uma ina ua ia maua ke riso o le matangofie na o le olanga fou o tangata ua o taua mi o tonu wina i le whaatua o le manuia o le tangata o whapena o na taitaina i le nganga o le tua i eleli. Mai lai o tala le apostolo Paulo Roma i au tau mana tua le mea lei. Wale o to iai se whaasala i e o Iake riso Yesu o e le sava vali la le tinu ai sava vali la le nganga i eleli. E ui na tātou i ai le nei lalolangi ai le nio le lalolangi tātou ai fai maitala le apostolo i le kalesia o outou uma o e o Iake riso Yesu o e le sava vali la le tinu ua le o toi aisea se whaasala i atu outou
Whapele upo le tamalo, a wao le tula fono le anganga. O le ola wa yake riso Yesua, wa tu sau noa mai le ia Taeao. Nai le tula fono le angasala ma le oti. I ieleli, si tatou wawa ai le manuia. Tatou wawa ai le matango fie o se olanga fou. E taita ina le anganga o le tu. I ieleli. I iele tu. Femele o tala le apostolo au wao le tula fono le anganga. O le ola wa yake riso Yesu le wa tu sau noa mai. Wa tu sau noa mai a taita tau nei le tula fono. A le angasala ma le oti. E whaingo fia la le upua le tua. Ngai whai mai. O e le sava vali le tino. A o e sava vali i la le anganga. E ui in tātou wola i tino. E ui o na tātou iai le nei lalolangi le tu mau lo tātou iai. Ai le ni o lalolangi tātou. A le watu usau noa mai tātou nei le tu la fono le ansala ma le oti. Le wa fai mai tala tuspa ia. A wao le tu la fono le anganga. O le ola le wa yake riso Yesu le watu usau noa ina ai tātou. Amene. Di ia le tua o le ale pine fa mau o le vaenga le anga fai mai tala le apostolo a wao le mea na le mawhaia le tula fono ina ua vai lea ina ua vai le tino di ia le ua whaia le tua ilona auwina mai o lona lava alu di ia mantua o tino o le ansala o le anganga o le ola ma le ami o tonu. Mai leo tala tuspa ia. A wao le mea na le mawhaia i tula fono. Ina ua vai le tino. E pa ua tato. I ieleli. A o le tangata e taita ina le anganga o le tua. Lewa. Fe me ua whaia e le tua i lona awina mai o lona lava alu. Ua tino i le tino angasala. Ua tino i le tangata angasala. O le taulanga fo i mo angasala. Na ia whaasala ina ai le angasala i le tino. I ieleli. I iele tua. E tā ua tele la le talia ina e tātou o Yesu ke riso i whai mani. I ma whaola i lau soi fua malo nei ola. Le anga e tātou te a. Tātou te maua ai le tu sauno ino i tātou me lea. Mai le tu la fono. Mai le tu la fono a le angasala ma le oti. I ia li. Lewa sau Yesu e le ngata e ato ato i lona i tu tangata e ato ato i lona i tu atua. A ua sau a o ia ina ia ave a tatou angasala, ina ia ave i tatou soli tu la fono. Ina ia ato ato a ile ami o tonu i la tu la fono ia te i tatou umalama. Ia le fai laun ato toa le tula fono ina ua tatou le sava vali i la le tino ai tatou sava vali i la le angana ia le tua o se olanga fou ma le matango fie i la le angana ia le ole matango fie ole whaasoa mai ole fionga le tō mo tātou Taeao nei. Ina ua whaapea atu upu al tamanoa le apostolo no ese le kalesia i Roma. A wā o e i la le tino e loto atu i la tau i mea le tino. A o e i la le anganga e loto atu i mea le anganga. Ai so o mai upo tamalo fai mai. A wao le loto i la le tino, o le oti lea, a o le loto i la le anganga, o le ola lea male manuia. Alleluia. Ia fatu la se fsili mo tātou Taeao ni. O le ale mea leu te loto ia. O le ale le mea leu te savali. Le umanino le upo le atua mo tātou Taeao ni. A wa o e la le tino e loto atu i la tau i mea le tino. A o e la le anganga e loto atu i la tau i mea le anganga.
awa o e loto I la le tino o le oti lea a o e loto I la le anganga o le ola lea ma le manuia amene ia manga ia fo ia ai sui se route ka ko ke sa vale le tausanga a fa pe o lo tato wola le tino mo tato loto I mea le tino fa mai la io tala tus pa io lea o le oti lea a o e loto I la le anganga e ola I mea le anganga I ia le li a faila tatou te loto I mea le anganga mai la I o le fionga le tu o le ola lea male manuia I ia le tu manino le upo le tu mo tatou o fini tatou to e fai manatu le upo le tu wa fe mele upo le tu a wa le loto I la le tino o le ita le tu a feonga whaalau tele na vaenga o le tangata e loto I la le tino o le ita le tua o le usi ta I le I le tu la fono a le tua I ia le li e vai le simpo a le upo a le tua a o e I la le tino e loto I la tou I mea le tino a o e I la le anganga e loto atu I la tou I mea le anganga ia ai kangwa o e koe examine lo tangata mai la matanga ni tau sanga se ia o mai nei Taeao ia o ngā e loa le ie o I el vaenga nai te iai vi ia le atua ai au ne ngalo ia te tatou fai mai le tala tuspa ia a wao le loto I la le tino o le oti lea a o le loto I la le anganga o le ola lea male manuia a wao le loto I la le tino o le ita lea I le atua o le usi ta I lea I le tu la fono a le atua amen I ia le li e whai ura upo tamanu ngai whai meinga o I latou foi o I la le tino e le mawhai o na fia mai I ai le atua amen awane ita mai se sile I fai por kalame ne Taeao le upo le atua a o tou foi tou te le I la le tino ai la le anganga o tou fe mela I o tala apostolo nu esi pe a fai foi e nofo le anganga o le atua I totonu ia te o tou ai se tasi ua le ia te ia le anganga o ke viso e le fai le amona amen I ia le atua praise the Lord hallelujah a o tou a o tatou malava tou te le I la le tino o tou ai la le anganga o tou fe mela I o tuspa ia pe a fai e nofo le anganga o le tua I totonu ia te tou ai se tasi o le ia te ia le anganga o ke visu ia le ai a fai wai totonu ia te tou ke visu ua oti ai le tino ona o le angsala a ua ola le anganga ona o le ami o tonu se o langa fou ma le matangofia I le anganga I ia le ali a watu nei le avanoa pe tatala atu tatou laina e whaasoa me le tatou aina oka se tele o muli mau o mea le lei o whaamanuianga le atua na whaia le atua ia te oe malu aina o le matautia na lea o le manuia o le tangata ua tau a meo tonu wina I le whatu atua hallelujah ai a fai wai totonu ia te o tou ke viso ua oti ai le tino ona o le angsala a ua ola le anganga ona o le a mio tonu I ia le atua fai mele I o tala tuspa ia ai a fai e nofo I totonu ia te o tou le anganga o le na toi whaatu mai ia Yesu na ye woti e whaaola mai fo'i o tau tino au ngā vale e le na toi whaatu mai ia ke riso na ye woti
e lona nganga o lo nofo I to tonu ia te uto. Wow. Praise the Lord. O le mana le nao lea. O le olanga fou, ma le olanga matango fie I la le nganga. Amene. E le ngata e fia mai le tua ia te oe pe a tātou sava vali la le nganga. Ai whape nauna, o na nofo fo I le nganga o ke riso I to tonu ia te uto. E oti e inga luenga le angsa. Ai ola pe alo wa nganga o na le ami o tonu o lo fina ngalo ia I le tua. Amen. A fe mei tala la apostol, ai a fai fo. Me ba ilma tautia. E le ngata o le atua, o ke riso, ma le nganga pa ia. O le tala noi lea, o le tala noi le tafa tolu o le a inga atua. O le pele I lo loto ma lo fina ngalo. Fe mela I o le tala la apostol, ai a fai fo I e nofo, le nganga I to tonu ia te utou, o le na fatu mai a Yesu na ye woti. E whaaola mai fo I o tau tino au ngā wali. O le tino le tātou te ia. I ia leli. O le tino au ngā wali. I ia leli. Aleluia. Po le ale mā nei o maso. Po le ale mā nei o lo tino. Po le ale mo mosi o fōlinga. Fe meltala al tuspa ia ia. O le tino au ngā wali I ia leli. O lena fatu mai a Yesu nei o ti lea nganga lea le fai mai ai a fai o to tonu ia te o tau lea nganga o lena fatu mai a Yesu nei o ti e whaaola mai fo I o tau tino au ngā wali e le na toi fatu mai a Yesu ke riso nei o ti e lona nganga o lo nofo I to tonu iate o tou. Amen. Si o tātou tino po malu o le tua. O le nofo I le nganga o le tua. I ia le li. O le nofo I le nganga pa ia o le na fatu mai a Yesu na ye wuti. I ia le li. Ia le tua amspopo I ia le li. O le manui o le tangata o tawani o tonuina I le atua. O se autuna o wha autuina mo I tātou. Ia maa ia whia ka ngā oi whaisau autu. A o le atoanga ato le tātou manu Taeao Faaleagaga. O le manui o le tangata o tawani o tonuina I le atua. O le tangata e le savali la le tino ai savali la le nganga. Whaumela I o tala apostolo no ese le kalesia Roma. Ua ia te I tātou e tau I atu ai le o le tino. Tātou tea mio I la le tino. Awa a whai tātou tea mio I la le tino e oti ai tātou. Ai a whai e whasi o tia e o toa mionga le tino e le nganga. Tau te ola ai. Amene. Ni ia le atua whai mailola I o tātou mautou avel Taeao nei. A wao I lātou uma ua taitaina e lea nganga o lea tua. O ata li I lātou o lea tua. Aleluia. Amen. O I lātou uma o taitaina e lea nganga o lea tua. O whanau I lātou o lea tua. Praise the Lord. Se o tātou uma e ola le tino. O tātou uma lava o tātou ola le tino. Na le tātou te le lauranga I ia le li I ia le tua e whe mea wa a whai tau te a mio I la le tino o na oti le o tau ai a whai whasi o tia e o tau a mionga a le tino I la le anganga o na ola le o tau e au kau maua mai na pia le o tala tuspa a wau I la tau uma o taitaina e le anganga o le tua o ata li I la tau o le tua. A wau au tau le maua le anganga o le polonga. Amene. Tau te whewhewhe ai. Mau tau atu vale ai. Mau tau popole vale ai. Mau tau mātatau ai. Aia. A o le anganga o le na toi whaatuina mai Yesu na yewot. O le anganga na o le tua. Amene. Tau te au. Tau te wala au atu ai ava oe le tamā.
Amene. O lo moli mau mai fo ile alava nganga i o tātou o nganga. O whanau i tātou a le atua. Amene. I ele. Si a tātou sava vali la ile nganga. O na maua le tātou le ami o tongu ma le o. A tātou sava vali le tino. O na whano leo i tātou. Me leo tala la apostolo no e se awau o tau le maua le nganga o le polonga. Le nganga e toi fefe ai. Le nganga o whapena o na wha atu vale ina o tau. Alleluia. Amene. Aua maua e o tau le nganga. Le nganga o le atua. O le upo le si upo mana ia na ia ina pe fai tau le upo le atua. O le nganga o tama fai. Mai ea tote vala au atu ai ava le tamai. O lo o moli mau mai lava lea. Lea nganga lea. I o tātou nganga. O whanau i tātou o le atua. Si o le nganga leo le atua e nate convictinga o tātou tangata. O le ale le loto le angasala o lo wola ai. O le ale le maua lalo le o le soifuanga o o yeila usavalinga ma le whaale tonu o le mafutanga au ma le atua ma le matautia o le olanga o o fei mai o le anganga le o le atua e moli mau mai o tātou lavanga ma wha manatu ia te i tātou le ai o tātou o whanaua le atua. Alleluia. Amen. Ele whaaseina i tātou ele nganga o le tua. Ele tai seina i tātou ele nganga o le tua. Aisea, le anga o le nganga o le tua. O le nganga le anga whaatuina ma Yesu ma ye woti. O le nganga le o le tua bo whai ai tātou matama whai. O le nganga le o le tua o moli mau mai o tātou nganga. O tātou o whanau a le tua. Whamalosi, tulai. Ele finangalo le tua e whano i tā ua. Ele finangalo le tua e o i tā ua i le mea na. Amen. Pe mailo la i o tala tuspa i. A whai fo i o whanau i tātou. O suli fo i tātou. O suli lava o le tua. O suli whaatasi ma ke wiso. Te a whai tātou te ti ngā whaatasi ma ia. Ina ia whaamanuia ina fo i tātou whaatasi ma ia. Oka se au le leia. Oka se matango fi o le upua le atua mo tātou. Amene. O tātou o suli o le atua. O tātou o suli whaatasi ma ke riso. A whai tātou te ti ngā. Ia tātou ti ngā whaatasi ma ke riso. Nelea. A o le teime awhe to le whaanoa noa. Ma awhe atu whaafitau ni lo wa inga. Ma o ni manua onga o le fōlaunga Faaleagaga o lo tātou fōlaua. O ne ngalo ia te o e ti ngā o le li whaola. O lena tau i lunga o le sātau. E ia mā ngalo a tātou o le sā. O lena whape ifo i lona tamā, loo tamā e. Ia i wha mā ngalo atu ia te i lātou. Au wāua lātou lei loa le mea o lātou wha. Halleluja. O le manui o tangata o tauani o tonu. O se o langa fou lea. O se o langa matango fie lea i lea nganga. Lea o tātou sava vali e. Ai a whai fōi o tātou o whānau. O tātou o suli. O suli lava o lea tua. O suli whaatasi ma ke riso. Ai ti ngā i e mana tua le li i whaola. Ai whaanoa noa i e mana tua i le na tau lungo sa tau mo oi moa. Halleluja. Pe mele tala tuspa ia. Ina ia whaamanuia ina fo i tātou whaatasi ma ia. Amen. E le tai. Ona whaatusa ina le. Pe upo le apostolo. Roma. O lo manatu e le te tau ona whaatusaina le ti ngai nei ona pō. Ma le manuia tali. E whaalia mai a te i tātou. I le toi a whio mai. Tātou a lii o Yesu Keriso. Amene.
Awa lo whaatali mea umana whaia, male nau i le whaalia mai, o le atali i lea o le atua. Amene, sa molo watunu pele, o tātou o suli o le atua, o tātou o suli whaatasi ma ke wiso. Ai eise mea te ti ngā ai, awane i ngalo i ate o i pupua ngā o le li whao. Mana tua le whawhine, fo i lea le to o lua o tangata o pēteu. Tai atu whawhine o le a whasioti, wa ai atu whawhine i apeteru, whasatau e ui lalo le urunga vai. Ai whai meitala le whawhine i lona to lua, peteru. Ia e mana tua pua ngā o le li whao. Avene. Aleluia. O le manuia le nā, o se olanga fōu, ma se olanga mata ngō fie, i le nganga. Na ia awane o tātou sava vali le tino. Ia tātou sava vali na le nganga. Whemele o tala le apostolo. Goma e le tai. E le tatau foi. Ona whātu saina le ti ngai nei o na pō. Ma le manuia la lea. E a ngai mai. Lea ea o lo whaatali ai mea umana whaia. Ma le nau ma mai e o lupu mai ngā. Mea o le ale matalasi, ma le tō sina mai o mea o nei larolanga. Aua nei tō sina o tātou tangata i mea whai lafi o nei o langa. E le o le whale fōu, ma ngai alo whale, ma ngai alo taavali. Amene, ma ngai alo whanua. I ia leli, ai whai mai tala al tuspa ia. Au wao lo whaatali mea umana whaia. Male nau le whaalia mai. O le atali i o le atua. Amene. Aleluia. Mai leo tala tuspa ia. Awawa, wa whaato i lalo ina mea umana whaia ila. Ile i uvali. Wewa ile le moni man wha maoni o le upo le atua. O le ale te leo lo vale ma le mānai o lo maota mo lo lawa. Se fulu au ta avali. Pe mea e whaato i laloina mea uma i le iku wani. Praise the Lord. Amen. Bi ia le atua. E le o le fina ngano le o le atua. Ai peita. Ina ia whaato i laloina mea uma. E pei o lana na fula mai a te tātou. Ma le wha moe tō pito le atua. Ia tu sau noa ia lava mea na whaia. Ia le wha polonga ina i tātou. Amen. Bi ia le atua a ia o atu i tātou lea. I le saolo tonga o le whānaua le atua e manuia ai. O le upuna le atua mo tātou me Taeao. Aleluia. Mai la i o whamanato le apostolo le Kalesia Roma. A wau au tau ilo. Amene. O le whaingo fie i o le upo o le atu whai mai o waua. Ua oi whaatasi. Ma o ono whaatasi mea umalama na whaia. Ua o mai lava i ona pōnei. E le ngata foile au i lato umalava ua iai. Mea whaapolo polo o le anganga. Tātou te whehoi whaatas. Tātou te o ono whaatas. Pe ia leli. Whamele o tala al tuspa ia. O i la tau ia. O lo whaatalitali atu ia a vea matama whai. O le whaolaina leo lātou tino. Amene. O le whaolaina leo lātou anganga. Pe ia leli. Ina ia mawhai o nā. Ina ia mawhai o na vea i la tauma atali i o le atua. Hallelujah. O le wha moe na o le atua. Whaolaina i tātou i le wha moe. A whai melitala la apostolo Paulu. O le wha moe ua wa aia. E le o le wha moe lea ua wha pea ua. Foi lele. Ia whanu. Ia malaia. I ia leli. A le wha moe. I le mea ua lewa aia. Tātou te wha atali atu iai male ono sa.
ia le li ai manai ai o le fesoasoani ae faimai o le agaga lea na faatuuina mai Iesu Keriso na iau oti e fesoasoani mai lo tatou vaivai amene ia le li e fesoasoani mai lo tatou tigā e fesoasoani mai la tatou savaliga faimai auau o tatou leiloa le upu magaia galeia auau o tatou leiloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa ae peitaʻi o le agaga leo le atua e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina haleluia i la nisi taimi e te tigā i nisi taimi e oo mai le faanoanoa ia te i tatou e i taimi a fea i tatou i puapuaga o lenei folauga o loo tatou iai faimai lei o le talalafioga le atua e faapea foʻi le agaga o le atua ona fesoasoani mai lo tatou vaivai auau o tatou leiloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa ae peitaʻi o le olona agaga ae peitaʻi o le agaga lea o le atua e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina amene o le agaga o le suʻesuʻe i le loto o le agaga ua silafia ia lea le finagalo o le tamā haleluia o le agaga o loo fautua mo le aupaʻia uma lava ina ia tusa ma le finagalo o le atua amene haleluia me le au e te popole alusaʻo a o i le atua pe a iai se mea e te lua faafesagaʻi le a se mea afe atu i lou aiga le a se mea tai ai lau folauga faaleagaga alusaʻo a i le atua silafia e le agaga o le atua mea uma o le agaga leo le atua na faatuina Iesu na iau oti aea o le agaga o le suʻesuʻe i le loto o le agaga o le silafia e ia lea le finagalo o le atua me le ese le manaia e faauō ai haleluia auao loo fautua o ia mo le aupaʻia e tusa ma le finagalo o le atua amene o le mea le aleaga saʻo le tele o tatou faaiʻuga ma tatou filifiliga toe o le a tatou paauʻu atu i faafanoga ae faimai le agaga le faimai le tala le tusi paia o lē o loo fautua mo i tatou i mea uma ina ia tusa ma le finagalo o le atua mai sana aua le faia le mea na afafine aua le faia le mea na amen tatetau le tatalo fo le tele o tai e talanoa atu a le agaga o le atua ia te oe e fautua o ia mo le aupaʻia e tusa ma le finagalo o le atua amene praise the Lord pe o le upu a le atua lea aga fetalai atu ia lea aga tusi atu ai le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma pau tatou iloa e galulue e faatasi mea uma e lelei i latou ia i latou o e alolofa atu i le atua o e ua valaauina i lona finagalo paia wow aleluia e whangalulue e le atua mea uma ke keʻi a le kua po se uso po se kofifinge po se tamā po se tinā po polo tauau mai uso kamalusi e whaalogo foi se silau molimau ke keʻi a le aluato se tagata e ia le ali naga ia e whaangalulue e le atua mea uma mo le lelei o i latou ea o e vala au atu ia te ia o e alolofa atu ia te ia amene o e ua vala auina i le finagalo o le atua praise the Lord e whaangalulue e le atua mea uma aua e te popoli aua e te atu vale aleluia fe mele o tala tusi paia e se le mamao o le finagalo o le atua le tō whapoto o le atua fe mea aua o e na silafia e ia ana mua lava na ia tō fia foʻi ana mua o le matagofia o le upu o le atua fe mai ina ia fōlinga i tatou i lona alu ia fōlinga i tatou ia te ia ina ia avea o ia maulu matua o le auuso i toʻatele
Hallelujah. I ia leli. O le olanga fauna. Ma le olanga matango fielna. Ya tātou sawa vali la le anga. O le manuia o le tangata wa taua mio tonuina i le whātua. O tātou ilo fo'ia e ngā lulue whātasi mea uma mo le leio i lātou o e alo lu whātu i le tua. O e ua wala awina i lona fina ngalo pa ia. O e na sila fia e ia ana mua. Pewa ia i ana mua e le iai Mike, ana mua e le iai lok ta mama lok tina, ana mua e le iai tupulanga tolu, ana mua e le iai tupulanga lua, tupulanga mua mua. Ana mua lava. Efe mea, na tō fia ana mua fo'i tātou. Ia fōlinga ilo nālu, ia fōlinga ia te ia. Ina ia avea o i tātou maulu matua o le auuso e tō teni. Le tangata o Yesu Keriso. Ina ia tātou ti ngā whātasi ma ia. O e na tō fia ana mua e ia. Ua wala awina fo'i lona fina ngalu. Ni ia leli. Praise the Lord. Lewa taua mea tonuina ai tātou. Lewa whaamanu ia ina ai tātou ono ai. Ono le tangata o Keriso Yesu. Lewa whai maulu matua o le auuso e tōtele. Amene. Ia le tua. Se o langa fōu ma le mata mōwhi. Ia le. Ia pei ona. Tu fatu mo ele ni tai a vatu ni leva no e faisau moli ma ele se so i tātou ele se moli mau mata ngo fi le ola nga fou wa faia ele tua ia te hoi se me le wa faia ele tua mo lo ai te mela i o tala le apostolo i le kalesi Roma se asa tātou upu nei ne a fai wa au ma i tātou le tua o ai se whaasanga tau mai i tātou. Amen. I ia le tua, o le matau tia na o le tua. Fai mai na li liu e se ai ona fufunga mai lona ana. Ai sila mai le tangatanga sala. Le ala fai mai e tala le apostol. O ia lava sana le whaasauina lona lava alu. A ua tuina mai o ia e suia i tātou malava. E le foa i fua mai e ia ia te i tātou mea umalawa whaatasi. Ma ia i sea. Oka so le se matau tio le atua. Amene. Wow. O langa fou. Amu ia oi. Amu ia i tātou. Mo tātou wola i se o langa fou. O tātou wola i se o langa matangofi. Au wau o tātou le toi sava vali la le tini. Au o tātou sava vali la le anganga. Au wau le loto i la le tini. O le oti lea. A o le loto i la le anganga. O le ola lea male manuia. Amen. I ia lea. Tu whamela i o tawalo. Roma. O le ala se sia kako upu meni. I ia lea li. Awa a whai o lewa au i tātou ma lea tua. O ai se whaasanga tau mai a te i tātou. O ia lava le nā. Sana le whaasauina lona lava alu. A ua tu ina mai o ia e suia i tātou umalava. Si tātou umalava. O au. Ma oe, mai tātou umalava. Sa i lalo le amo le polonga ma le angsala. Na toi titi a tātou o atu le whaafanonga. Ai whai mai lo le atua san. Alue ave le whaola tanga i lo. Io tangata. Kai pei au le malauina o mose aia. Mai le atua bo au whaalongo le oi o lo mu. Bo au whaalongo le alanga lo mu. Sa wia ina alu. Alu ia wharau. Au mai lo mu. E ia le li. O le matau tia nao le tua. Le ise sea, whasanga tau i le tua. E ia le li. E le ai fo ise si natea, pe upo le apostolo. Nate mo lia le au filifilia le tua. O le atua o le taua mio tonuina mai. Praise the Lord. Amen. Ka whapea le tātou te iei whatasi mai ni tāia. Peo le winga o tala hui lele. We don't need to justify ourselves to people. I le manga o mea lo kau whaailoa inga o tātou tangata. Amen. E pe tu waifuaina au.
O le ale tele o tala tangata ia te au ane ia isa tātou au ane isa tātou upu. Au ane o tātou tau I masui. Ahanga whai me apostolo Roma. Le ala sa tātou upu le leime. O le wa au le tua mai tātou. O ai la se whaasanga tau mai. Amene. O ai se na te whaasala ina mai. O le ke riso o ia na malini. Ua toi tu mai o ia. Lewa wa nofo I le a ao tau matau o le tua. O loo whautua mo I tātou. O ai se na te whaasanga tau mai le au filifili. Le eifo I se na te mōlia le au filifilia le tua. Whai mai lo leo tala le apostolo. O ai se na te whaatea ese ina mai tātou I le alofa o ke wisi. Po le popo ngā ea. Po le atu wale ea. Po le sauwa. Po le onge. Po le lava. Po le pangatia. Po le mata o le pelu. Po le pulu o le whana. Po le mumu sai o le awhia e ave o e la atua I totonu peo tama e peru foi e totonu. Amen. Utau tia. O langa fou. Ma le mata ngō fie e le toi solo muli se mea. Anga whai mai e le apostolo ina. Po le popu ngā e. Po le sauwa e. Po le onge, po le atu vale, po le lava, po le pangatia, po le pelu. Hallelujah. I ele, whaimele I o tala le apostolo. Ia fionga le tua. O uma o na tūsia. Roma ua uma o na tūsia. O ia, ua whasio tia ai mātou I aso umalawa. Ua whaatauina I mātou e pei o mā moe awhasia. Amene. Ni ia le atua. Aua tātou manu mā loa ia I nei mea umalawa. Ona o ia wā lofa mai a te I tātou. A wāua o mautino. E le mawhaia e le oti. E le mawhaia e le ola. Po angi. Po oali. Po e malolosi. Po mea nei ona pua. Po mea atali. E o I mea maoluluma. Po o loto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea o na whaatea e se ina mai mātou I le alofa o le atua. Amene. Hallelujah. Le alofa tu no le atua loo yake riso Yesu lo tātou wali. Hallelujah. E se le mana I o wha mautino anga. Le tangata wola I se o langa fau. Ma le tangata wola I se o langa matango fie I la le nganga. Po le oti, po le ola, po se tasi mea na whai. E le mawhaia ia mea o na whaate e se ina mai tātou I le alofa o le atua. O loo yake riso Yesu. Amen. I le atua. O tātou Malū Taeao na Faaleagaga mo tātou I nei whaiaso. O ni ngalo mai tala tuspa ia aua tātou manu mā loa ia I nei mea umalawa. Ono ia wā lofa mai a te tātou aia. Amene. O e ua whasi o tia I tātou I aso umalawa. Ona o le suafa o Yesu Keriso. Whai maila I o tala la apostolo. Ua whaata tau wina I mātou e pei o mā moe a whasia. Hallelujah. I ia leli. Po le oti, po le ola. Po se tasi mea na whaia. E le aise me whaate e se ina I tātou mai le alofa tu no le tu. Amen. I ia le li. E le aise me whai on toi whaasanga tau mai le tu. E le aise me whai on toi mōlia le au filifilia le tu. Amen. Aise le anga leo wha ngā lulua e whaatasi le tu. Mea uma mo le lei o e alolo whaatu I ate ia. Amen. Tātou uma wa whaaupenga ina e le tu. Tātou uma wa uma o na ao auina I le upua le tua. Le anga I te le I o le ngaluenga na whaia le tua. Ina ia ola maua e tātou le manuia.
le ale galuega le aga fai mai o ia lava sana le faasauina lona lava alu au atuuina mai o ia e suiaʻi tatou uma lava ina ia maua e tatou le manuia na ia maua e tatou seolaga fou na ia maua e tatou seolaga matagofia ina ia tatou savavali i la leagaga ae le o le tigi. Praise God, hallelujah. Ia le atua o le tatou savali lina o tala lelei nei foʻi taeao aua nei galo ia te oe mai ana muana mualaga na silafia i tatou e le atua na tofia i tatou e le atua na faia i tatou e foliga iā te ina ia avea o ia Iesu Keriso o le ulu matua o le au uso i toʻatele. Amene. Ia le atua fai le agaga le agaga o le atua o lē na faatuina Iesu mai na ie wati fai ma taʻitaʻi iā te oe le ua e faalogo le upu o le atua o lē na te suʻesuʻe i le lotu o lē na te silafia le finagalo o le atua o loo fautua o ia mo le aupaia e tusa ma le finagalo o le atua. Amene. Ia le alii o loo fautua o ia e tusa ma le oia e le mafai ona talatalaina auā le faaolaina o tatou tigo na ia avea i tatou matamafai lo tatou faatalitali atu i le faamoemoe o le faalia mai lea o Iesu Keriso lo tatou alii ma lo tatou faaola. Ia le atua faamanuia le atua ia te oe Samoa lenei taeao ia fai le upu a le atua ma faamanuiaga ia te oe i so se taimi e te faalogo ai faitau ai talanoa atu le atua ia te oe ina ia mafai ona tatou faatoʻilaloina mea uma na faia fai mai tala tusi paia o mea iʻu vale. Amene. Ina ia mafai ona tuusaunoa i tatou mai le faapologaina i mea o lenei olaga. Amene. O le tatou Malū taeao faaleagaga lenā ia tatou naunau faia mea uma ma le naunau le ale mea te naunau iai naunau i le faalia mai o le atalii o le atua maua e tatou le avanoa i le ave eseina o le ekalesia me le ono sa faamalosi me tala tusi paia auae le faatusaina le tigā i nei ona po ma le manuia atali o loo faalia mai a te tatou. Amene. Ai tigā manatua tigā o tatou alii o Iesu Keriso ia le atua ae pologa i se mea o lou manuia lenā ia le atua lea ua fai ai tatou ma tamafai maua le avanoa tatou te valaau atua i ava o e le tamai mo li mau lou lava agaga i o matou agaga o i matou o fanau a laua fio. Amene. Ia ave ese ia te i tatou le hamo o le pologa ave ese ia te i tatou le fefe ave ese ia te i tatou le atu vali. Amene. Ia taʻitaʻina i tatou e le agaga o le atua o le agaga lea o le atua ua taʻua ai tatou o fanau a le atua. Praise the Lord. Ia faafetai atu tatou aiga luga pega tafailagi fainai te silasila mai mai mo faafoga mai foʻi lenei taeao ia momoli tele atu le agaga faafetai tele tatou aiga mafuta mai luga pega tafailagi o le faiʻuga foʻi lea o le tatou Malū taeao faaleagaga ia e pei ona tatou tufa ma faasoa i lenei taeao ia le alii o se olaga fou ma le matagofia i la leagaga e ia le matagofia o le susulu mai o galuega fuafoa le atua na te vavaai atu le susulu matagofia mea o le la ia ma le matafaga lena ia o matafaga lena i tuai le pā ia o le ata lena sa aupoina i tuai le pā e so matonu ia i le amataga o lenei tausaga ese le au lelei
o ngā luenga fua le tua. Ia mo tātou I loa, se o langa fōma le mata mo fia mo au mai le tua ia te I tātou. O le tātou, Malū Taeao Faaleagaga, na alofa mai le tua, lona nganga I peon tātou whaasoa, whesoa ni atu I loa nganga, ma wha atoa le ngā luenga le au auna ni fo Taeao. Wha manuia le tua so tātou a inga, tā le tūla son man lua o tātou, ai maino no maole ala, e wha manuia fo le tua le fia ngai ma lava singo nei aso tātou toi fila fo tātou manai o le manaba o ngā luenga, e maisi o tātou taulanga fiafi, ia ma tātou por kalame mai Perth Australia le wauna le tua ia pasta wha moana Montevideo, o te le mai le tala le lei ia Yesu Keriso. Ta se upu a whangalua tau I papa I lau whafunga Samoa, ia I matua atu le au nganga Local Kingdom TV, I lau titi whatama, ia tātou mnawa tasi whautanga, ia ui mangalo mea umai le toto tamai ngā moi, na ia tātou sawhangai manuia e whawawau, ia ai whamanuia tele le tua le Taeao, alofa mai le tua, ia wale whawawino ngā luenga. Ole nei fo ia so tātou toi whiloa I stay me luma soifua ma ia manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚑𝚡, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚟𝚑𝚡 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚟𝚡, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚟𝚡, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM.
To complete your 𝚘𝚘𝚙𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚙 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.